Herkese merhabalar. Birecik Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üst solunum yolları için harika bir kür hazırladım. 2 yemek kaşığı keten tohumu tavaya alalım. Şimdi bunu orta ateşte böyle çevire çevire kavuralım. Direkt ateşe koyduğunuz zaman etrafa sıçrayacaktır arkadaşlar. Keten tohumlarını havana alıp güzelce dövelim. Arkadaşlar lütfen hamile arkadaşlarım, emziren anneler lütfen doktorunuza danışmadan bu kürü denemeyin. Alerjik sebepler olabilir. Sonra vebali kalmasın, mutlaka doktorunuza danışın, öyle kullanın. İyice ezdikten sonra bir kabımıza alalım. Şimdi erik büyüklüğünde 2 tane polat şekerini alıp güzelce dövelim. Arkadaşlar gerçekten ben çocuklarıma da ve kendime ben bu kürü yapıyorum ve çok faydasını görüyorum. Polat şekeri boğaz ağrısına, ses kısıklığına, öksürüğe gerçekten de çok iyi. Keten tohumu da astım, bronşit gibi zaten birçok faydası var ama ben astım ve bronşit için kendim bu iki birleşimi kullanıp alıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok faydasını görüyorum. Şimdi polat şekerini de iyice dövdükten sonra kabımıza alıp karıştıralım. 1 yemek kaşığı bal ekleyelim. Arkadaşlar bal eklemek zorunda değilsiniz. Balsız da kullanılıyor bu. Böyle kuru kuru. Sabah 1 çay kaşığı, akşam 1 çay kaşığı alırsanız onun da büyük bir faydası var. Ben balı da ekliyorum her zaman kendim için. Şöyle macun kıvamına gelene kadar karıştıralım. Bunun miktarını biraz daha fazla yapıp 1 hafta boyunca da kullanabilirsiniz. Kesinlikle bozulma olmuyor. Videomun altına bütün kullandığım malzemeleri ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Birkaç gün sonra bu keten tohumunun başka bir kürünü hazırlayacağım. O da çok faydalı. Gerçekten onun da faydasını ben görüyorum. Kanalım ücretsiz arkadaşlar. Abone olursanız, destek verirseniz çok sevinirim. Bildirim ziline basıp yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş kalın, sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun.